Estudante finalista na'in 300 husi Eskola Sekundária An-Nur Dili preparadu atu partisipa ezame nasionál tinan letivu 2022. Diretór Eskola Sekundária Jerál An-Nur Dili, Luis Amaral, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, segunda-feira semana ne'e iha nia knaar fatin. Diretór Luis hateten, husi estudante finalista na'in 300 ne'e, husi Departamentu Siénsia Teknolojia 100 no Siénsia Sosiais 200. Nia mós deklara tuir kalendáriu ezame nasionál sei hahú iha loron 24 to'o iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e. Husi ensinu sekundáriu An-Nur, totál estudante ne'ebé maka atu tuir ezame ou finalista, totál 300 e tal. Departamentu? Departamentu? Husi sosiais no ho naturais. 130 e tal, i siénsia teknolojia iha 200 e tal. Mane hira, feto hira ne'e, tapi totál. Tuir kalendáriu edukasaun, kurríkulu ne'ebé maka sai husi Ministériu Edukasaun, dia 24 de outubro agora ne'e komesa ezame nasionál. Matéria ezame nasionál ne'e prontu ou seidauk ne'e ita-boot sira diretamente ba iha nasionál tanba matéria ne'ebé maka tama ezame nasionál la'ós husi eskola, husi Ministériu Edukasaun maka prontu. Matéria ezame nasionál prepara husi Ministériu Edukasaun, no matéria lokál prepara husi profesór sira rasik. Nia mós informa totál profesór voluntáriu iha 14, kontratadu iha 16, permanente na'in tolu. Eskola hahú nia ezisténsia naran Eskola Almofário iha portugés nia tempu. Reportajen Setelinda Bragança, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.